en el octavo OffRoad, en la octava versión de la ocasión Santo Domingo, Bavaro, la que estamos muy orgullosos de que solito, creo que hay una presencia masiva y eso se merece un aplauso. En la mesa principal tenemos a Wilma Peña, representante de Solar Resorts, un servidor que está en Rosario, representante de Semage Group, y tenemos a Scott Jones de Horizon, que son los distribuidores de Polaris para el área del Caribe. Un aplauso para la visita. La ruta tiene un recorrido aproximado de 190 millas. Será cerrado el próximo sábado, 13 de septiembre. La salida será puntual a las 8 de la mañana. Todas las personas que quieran tomar su desayunito, su cosa, tienen que estar ahí como a las 7 de la mañana. Estaremos haciendo un de desayuno para todos los participantes.